Mocel. Mocel, guys. Coba lagi. Ikan. Apa itu gede amat kayak itu. Maknyus. Ikannya udah pada banyak lapar nih. Jam makannya, jam makan siang. Kerapu lagi guys, kerapu kecil lumayan lah di Maknyus. Coba lagi guys. Oh, sarangnya ini sarang kerapu. Yes. Ini apa namanya? Lencam guys. Kali lempar langsung tarik Maknyus. Sarangnya kayaknya.
Jangkol guys. Kayaknya mocel guys. Kayaknya patah guys. Kayaknya patah. Saya ganti dulu. Ikan karang. Maknyus. Kita coba lagi. Langsung strike ya. Ikan apa ini? Ikan karang. Langsung disambar. Maknyus. Lagi guys, saya lempar, lempar langsung sambar. Strike guys. Ikan apa ini? Ikan kakap apa tau? Ikan lencam kalau di sini guys. Maknyus. Langsung sampai guys.
kerapu Maknyus. Paling kerapu. Lagi guys, kepitingnya langsung samber Maknyus. Baik lagi guys. Baby kerapu baby.